Le Caramantrant par Catherine Andrieux. Le chant haut en couleur de Robert Vitton. Il écrit comme enfant l'air d'un éclat franc, sans détour, ni après, avec l'ardeur de ceux qui savent que les mots ont le pouvoir de tenir tête à la vie. Dans Le Caramantrant, Robert Vitton fait entendre une voix singulière, nourrie d'expressions populaires, de trouvailles langagières, de rythmes anciens et d'une mémoire profondément enracinée dans la terre méridionale. Son verbe est un instrument de musique endiablé, un tam-tam de ruelle, une fanfare des collines. Ici, tout est matière à poème, le quotidien comme l'histoire, les maladresses de l'âme comme les blessures de l'enfance, la pauvreté digne des anciens comme les satires enlevées du temps présent. Le poète s'adresse à nous, comme à de vieux compagnons de route, en un monologue tour à tour fantasque, caustique, attendri, profond. Il rit pour ne pas pleurer, il chante pour ne pas se taire. Dans cette longue ballade, aux accents picaresques, on croise la Provence de toujours, celle des escarpements, des figuiers, des pétanques sous les platanes, mais aussi celle des ombres, des manques, des silences hérités. L'auteur puise à la source des mots oubliés, ressuscite les tournures du patois et les assemble en une fresque vivante où l'humour frôle l'émotion avec grâce. Sous l'apparente légèreté des images, une mélancolie affleure, discrète mais tenace. Les figures, évoquées, compagnons disparus, ancêtres affamés, silhouettes du passé, habitent les vers comme des ombres fidèles, témoins d'une existence traversée de lutte et de fidélité profonde. Le poète se fait alors témoin, conteur, survivant, celui qui marche au milieu des ruines avec dans la poche le chant d'un monde ancien. L'écriture de Robert Vitton est un feu de joie, une poésie de plein vent, où le sens côtoie l'absurde, où le réel se déguise en farce pour mieux dévoiler sa vérité. Il y a chez lui cette puissance rare de transformer le désarroi en refrain, l'humilité en grandeur. Qu'on l'écoute, ce poète des marges et du cœur. Il parle pour ceux que l'on n'écoute plus. Il chante pour ceux que l'on oublie trop vite. Il mêle, avec panache, la mémoire populaire et l'esprit de liberté. Son chant est un hommage vibrant à la vie et à ceux qui, dans l'adversité, ont su en garder la flamme.